í hádegisfyrirlestarröð Félags fornleifafræðinga og námsbrautar í fornleifafræði. Fyrirlesari dagsins Lísabet Guðmundsdóttir og hún ætlar að fjalla nýtingu rekaviðar á Grænlandi. Lísabet doktorsnemi við HÍ og stundar rannsóknir á viðanýtingu norrænna manna á Grænlandi. Verkefnið hennar hluti af stærra verkefni sem kallast Stokkar og steinar og styrkt á Rannís. En markmið þess að kanna hvaðan Grænlendingar nálguðust tvö lykilhráefni, timbur og steina. Já, gerðu svo vel, Lísabet. Takk fyrir. Svona. Þetta var nú svo góð kynning að ég þarf ekkert að kynna mig sjálf eins og ég ætlaði. En, já, sæl og blessuð. Ég heiti Lísabet Guðmundsdóttir og eins og Sigrún sagði, doktorsnemi við Háskóla Íslands. Og mér langar bara fyrst til þess að þakka félaginu og námsbrautinni í fornleifafræði fyrir að bjóða mér að tala hérna í dag og kynna rannsóknina mína. En fyrirlesturinn kallast Úr furutré sem fann ég út úr sjó, nýting rekaviðar á Grænlandi. Rannsóknin sem ég fjalla í dag hluti af stærra verkefni, eins og Sigrún sagði áðan, smá endurtekning, sem kallast á enskri tungu Sticks and Stone, Raw Material Use in North Greenland. Markmið verkefnisins að rannsaka á kerfisbundinn máta tvö lykilhráefni, við og steina. Og ég sé sem sagt viðarhlutan en hún Sólveig Beck sér steinana. Og meginmarkmið að koma bara á fasta grundu hvaðan Grænlendingar öfluðu þessara lykilhráefni. Þurftu þeir að treysta á innflutning og þá þá aðallega verið að tala viðinn, hvað það varðar. Eða gátu þeir nálgast efniviðinn innanlands og ef svo með hvaða hætti og hver var kostnaðurinn. Og hér að ræða bara grunnrannsókn á þessu hráefni og á þessari auðlindanýtingu sem svo síðan verður hægt að byggja á. En rannsóknir á Grænlandi hafa stóru leyti miðast af því að leita svara af hverju byggð lagðist af og hafa rannsóknir síðastliðna áratugi verið mjög svona miðaðar á mataræði, þar að segja rannsóknir á dýrabeinasöfnum sem og rannsóknir á breyttum umhverfisaðstæðum sem áttu sér í stað í kringum 1250 og sem nefnist litla ísöldin eins og við flest þekkið. Lengi var talið að Grænlendingar hafi ekki verið í stakk búnir til að takast á við þessar breytingar, við þessar breyttu aðstæður og byggð þar af leiðandi lagst af. Nýjar rannsóknir benda hins vegar til þess að Grænlendingar voru vel í stakk búnir að takast á við þessar aðstæður, við þessar breyttu umhverfisaðstæður, þar að segja aukin áhersla var lögð á veiðar og þó sérstaklega á sel sem og sína rannsóknir á mannabeinum ekki ummerki mikinn skort. Svo að öllum líkindum eru fjölþættar ástæður fyrir hvarfi norrænna manna frá Grænlandi. En í þessum fyrirlestri ætla ég að láta það vera að álykta það, heldur leggja áherslu á auðlindanýtingu og nýtingu þessar lykilhráefnis sem timbur og reyna að varpa ljósi á öflun þessar hráefnis og nýtingu hans hjá því fólki sem þarna lifði og starfaði. Og ef við sjáum myndina þannig á glærunni, þá þetta rekaviðardrumbur í Núk og þarna búið að leggja steina þarna ofan á, þannig að mér fannst þetta voða svona fallegt fyrir verkefnið Stokka og steina. En viður var lykilhráefni hjá samfélögum til forna og norræna samfélagið á Grænlandi var engin undantekning frá því. Var það til dæmis notað í hús, báta, áhöld og til upphitunar. Líkt og á Íslandi vaxa fáar trjátegundir á Grænlandi sem margar hverjar eru smávaxta og kræklóttar. Þó á ákveðnum svæðum vaxa tiltölulega beinvaxta birkitré, innst í fjörðum og dölum. Það þó ólíklegt að innlendi efniviðurinn einn saman hafi getað fullnægt timburþörf Grænlendinga og þeir þurftu að leita á önnur mið. Ritaðar heimildir eins og Konungsskuggsjá, þar sem fram kemur að þessi Grænlendingar þurftu helst að flytja inn var járn og viður.
hefur litað skoðanir manna á því hvernig Grænlendingar upplifðu viða. Hins vegar hafa ekki farið fram kerfisbundnar rannsóknir á þeim viðarleifum sem hafa fundist við fornleifarannsóknir á Grænlandi til þess að afla upplýsinga á raunvísindalega máta hvaðan Grænlendingar upplifðu viða. Markmið þessa verkefnis því að nota viðagreiningar til þess að upprunagreina við sem hafa fundist við fornleifarannsóknir og þar með kanna hvort fótur fyrir þessum ályktunum manna á annaðhvort skorti eða nauðsyn innflutnings. En markmið samt sem áður ekki beint að hrekja það sem aðrir hafa ályktað, eingöngu að geta svara þessum spurningum með vísindalegum hætti. En hvernig virkar rannsóknin? Hvernig getum við upprunagreint timbrið með viðarfræðilegum aðferðum? Hægt að skipta viðarleifum sem finnast við fornleifarannsóknir á Norður-Atlantshafssvæðinu í 3 flokka, innlendan efnivið, rekavið og innflutning. Þar sem tiltölulega fáar tegundir vaxa á Grænlandi, líkt og á Íslandi, þá tiltölulega auðvelt að greina þær tegundir sem ekki vaxa á því svæði, frá þeim innlanda. Það þarf hins vegar að þekkja trjáflóru landsins sem á Grænlandi samanstendur af 10 tegundum. Og ég í rauninni hef sett þarna inn bæði þetta mjög lágvaxta jarðlægurgróður ásamt trjátegundum sem að vaxa tiltölulega beinvaxnar upp. Eingöngu ein tegund myndar skóg, líkt og hér á landi, og sem birki, en flestar af þessum tegundum eru mjög smáar og kræklóttar. En birki og víði hægt að nota til gripagerðar og jafnvel við húsbyggingar, en eingöngu ein barrtegund vex náttúrulega á Grænlandi og það einir. Aðrar tegundir sem finnast við fornleifarannsóknir eru því annaðhvort innfluttar eða rekavður. En þess ber geta að í flestum tilfellum ekki hægt að greina þessar tegundir sem eru þarna í þessari töflu til tegunda, heldur eingöngu ættkvísla. Það að segja að þegar þið sjáið hérna birkitegundirnar, þá eingöngu hægt að greina það bara sem birki. Ég get ekki greint þær til hvaða birkitegundir að ræða. Og hið sama má segja víðin. En algengustu tegundirnar til dæmis í nútímareka á Norður-Atlantshafssvæðinu eru lerki, greni og fura. Þetta eru tegundir og ættkvíslir sem berast með hafstraumum frá austurhluta Rússlands, Síberíu og Kanada. Og eins og ég sagði áðan með þessar innlendu tegundir, þá ekki hægt að greina allar þessar ættkvíslir til tegundar, það eru þó undantekningar á því. Til dæmis ekki hægt að greina á milli stafnfuru sem vex í Ameríku og lindifuru sem vex í Evrópu og eru líffræðilega einkennin í rauninni alveg eins, þannig að ég get bara greint þetta sem annaðhvort þessara tegunda. Eins og hægt að greina hægt að greina til dæmis skógafuru til tegunda sem hérna þessi hérna skottsbæn, annað hægt að greina til tegunda sem dæmi. En við notum náttúrulega en til þess að greina náttúrulega milli, þá notum við náttúrulega hvar vaxtarsvæði tegundina Til dæmis ólíklegt að tegund eins og lindifura sem vex í Mið-Evrópu sé að berast til Grænlands. En stafura getur borist annaðhvort til Grænlands sem til dæmis reki eða sem innflutningur frá Ameríku. Lerki og greni eru einnig algengar rekategundir. En þær eru eins og áður eingöngu hægt að greina til ættkvísla og einnig getur verið flókið að greina á milli þessara tveggja ættkvísla ef sýnin eru til dæmis illa varðveitt. Þetta svona tiltölulega auðvelt að eiga við á Íslandi, en þegar við komum svo til Grænlands þá kannski flækjast málin aðeins þar sem við vitum að það voru samskipti við Ameríku og eru dæmi það í heimildum að norrænu menn á Grænlandi hafi farið til Ameríku til þess að sækja sér timbur. Og þá eru það greni og lerkitegundir sem vaxa þar. Þannig að við lendum svona í smá veseni með lerki og greni þegar kemur
að greina hvort þetta sé í rauninni innflutt eða ekki. En það sem við gerum núna er að við höfum það stórt safn, eða ég með það stórt safn sem ég nota til að greina, að ég tel mig geta sagt til hvað sé innflutningur og hvað sé ekki innflutningur. En aðra tegundir sem finnast við fornleifarannsóknir á Grænlandi eru þá innflutningur og það eru þá tegundir eins og eik, askur, beiki. En ég set þarna inn líka skógarfuruna því að vaxtarsvæði skógarfuruna er mjög víðfemt og það getur og vex til dæmis víða í Noregi. Þannig að skógarfuran er svona smá vesen. En ég held að við getum notað þessa aðferð sem ég nota hér til að sirka innflutningin út frá rekanum. En þetta er í grunninn ferlið sem ég ætla ekki að fara djúpt út í, sem ég nota til þess að rannsaka sýnin. Hérna er í rauninni teikning bara af trjábol sem sýnir þessi snið sem við skoðum. Og þetta er þversnið, geislasnið og snertilsnið. Og ég skoða, tek mjög lítið sýni af þá gripnum eða sýninni sem ég skoða svo í smásjá. Og svo er misjafnt eftir bara varðveislu hvort nauðsynlegt sé að skoða í rauninni öll sniðin á sama gripnum. Og það fer eftir tegund og bara varðveislu. En í fyrsta lagi er greint hvort sýnir sé lauftré eða barrtré og svo er unnið niður eftir þeim einkennum sem til staðar eru. Og þar með næ ég að þrengja mig niður í ættkvísl eða tegund. Og út frá því meta hvort sé að ræða þá innflutning, innlendan efnivið eða reka. Þetta er vitlaust, ok. Hvað voðalega verðum við ja. En þetta er svona minn heimur þegar ég er í greiningum og ég tek þessa myndi bara í gegnum smásjána og manni líður stundur svona eins og maður sé bara eiginlega á annarri plánetu. Þetta er svolítið svona eins og maður sé á Mars hérna. En hérna eru dæmi það sem ég í rauninni skoða. Þetta eru þessi líffræðilegu einkenni. Þessi sjáu þið gjörglega hérna örina. Hérna er þess að dæmi skógarfuru. Þannig að maður notar í rauninni lögun þessara opa til þess að greina hvað tegund þetta er. Þannig að skógarfura er yfirleitt með þessar þetta kallast bara tennur, hún er tennt. Þannig að þið sjáu þetta hérna og þegar ég er með þetta á tegundinni eða í sýninu þá sé ég að þetta sé skógarfura sem dæmi. Og hér er einnig fura en hún er ekki með þessar tennur. Þannig að þá erum við að tala þá stafffuru eða lindifuru eða síberíufuru. Svo er hérna dæmi lerki hérna og greni hérna og svo birki hérna. Þannig að þetta er bara svona rétt til að sýna ykkur smá innsýn inn í þennan smásæja heim. En á þessu korti má sjá þá hafstrauma sem bera rekaviðinn til Norður-Atlantshafsins sem og þær ættkvíslir sem vaxa á umræddu svæði. Þannig að rekaviðurinn sem er að berast bæði til Íslands og til Grænlands er aðalega að koma hérna frá þessu svæði, hérna Síberíu og Rússlandi. Og þeir rekin berst með ánum, stórar ár hérna, berst með ánum út til sjávar og svo berast þeir í rauninni, festast viðurinn í ís og berst svo með þessum straum, með þessum transpólar driftstraum, niður með austur-Grænlandsstraumnum, meðfram austurströnd Grænlands og til Íslands. Og hérna sjáu þið strandir, hérna er til dæmis algjör rekagildra, hérna fyrst annarlega brjálæðislega mikill reki. Þannig að hann grípur rekan sem kemur með þessum straumum hérna.
En þetta í rauninni sami straumurinn sem ber Reykjavík til Íslands og til Grænlands. Og viðurinn hann berst með þessum straumum meðfram austurströndinni, niður að suðurátta landsins og svo norður meðfram austurströndinni. Þannig að þetta alveg gífurlega vegalengdir sem þessi viður að fara. En svo einnig ummerki það að viður að berast hérna á milli, gegnum að Smithsundinu, og að það sé meiri að það sé stór hluti af þeim reka, eða stór hluti allan hluta þeim sé Ameríkureki. Það þessi reki sem að berast frá ánum Ameríku megin. En hérna sjáum við kassarnir þeir eru sýna hvaða tegundir vaxa svo á hvaða svæði fyrir sig. En höldum aftur til Grænlands. Eins og þið kannski flest viti, þá var Grænland numið í kringum 985 af Eiríki rauða og félögum, og ég ætla svo sem ekkert að fara neitt mikið í það, en þeir Grænlendingar bjuggu í 2 byggðum, eystri byggð sem á suðvestur hluta landsins og vestri byggð á vesturströnd landsins, og þær hafa verið merktar inn á kortið, þetta eystri byggð og vestri byggð. Á kortið hef ég einnig merkt inn veiðilendurnar, Norðursetu, sem á svæði sem í dag kallast Diskóflói, sem þá þetta svæði hér, og svo möguleg staðsetning veiðilendina á austurströndinni, sem byggir svona á kenningu Christian Koch Madsen, en staðsetning þeirra veiðilendu eða finnsbúða enn óþekkt, þannig að þær hafa enn sem komið ekki fundist. En ég mun ræða frekar Norðursetu aðeins síðar í þessum fyrirlestri. En það sem ég vil að þið hafið svona aðeins í huga þegar þið rýnið í þetta kort, að það eru vegalengdirnar. Þið sjáu hversu gríðarlega vegalengdir þetta eru, bæði frá Íslandi til Grænlands og ekki talandi frá Noregi, sem og bara vegalengdirnar innan lands. Þetta eru alveg svakalegar vegalengdir á milli. En rannsóknin sem ég ætla að ræða við ykkur í dag byggir á viðarleifum úr 5 fornleifarannsóknum. Það bænum undir sandinum í Vesturbyggð sem hérna uppi. Og það bæjarhóll sem var grafinn fram á árunum 1991 til 1996 og tók meðal annars Guðmundur Ólafsson þátt í þeirri rannsókn, og þar sem ég greindi þaðan voru gripir og húsavíðir. Svo færum við okkur yfir til Eystribyggðar, og þar greindi ég viðarleifar frá 4 bæjarstæðum, og það landnámsbýlið Narsaq, sem þessi blái, sem var rannsakað á árunum, kannski að sýna ykkur að frekar hér í kortinu, sem var rannsakað á árunum 1954, 1958 og 1962, og þar greindi ég aðalega gripi. Svo það biskupssetrið á Görðum, sem hér, sem var rannsakað á árunum 2011 til 2012 af Orra Vésteinssyni og fleirum, og þar greindi ég bæði gripi og sýni. Og voru fundaraðstæður í Mýrlendi. Svo eru það 2 bæjarstæði í Vatnahverfi, og þetta svæði kallast Vatnahverfi, og það eru bæjarstæðin Tatsib Ata og Takilíkulok, og voru rannsökuð á tímabilinu 2011 til 2016. Og þetta eru öskuhaugarannsóknir, og í Tatsib Ata sem hérna, það rannsakað í bæði sýni og gripi, en hérna eingöngu gripi. En planið var að rannsaka sýnin líka, en svo bara lokaði safnið fyrir sirka ári síðan, og ég hef ekki komist aftur út til að greina restina. Þannig að, en hérna hef ég bara sett þetta upp í smá töflu, þar sem þeim sjáu þetta svona aðeins greinilega.
En viðarleifunum var skipt í 2 hópa, gripa og sýni eins og ég minntist á áðan og bara svo þið áttu ykkur aðeins á muninum, þá gripahópurinn afar fjölbreyttur og samastendur af til dæmis áhöldum, verkfærum, gripum tengdum húsdýrahaldi og matvinnslu, svo fátt eitt sé nefnt. En innan sýnana eru aðalega spýtur sem eru unnar með einhverjum hætti en ekki þetta greina neitt frekar. Smíðaúrgangur eins og spænir og svo greinar. Þessi bæjarstæði voru í notkun í rauninni frá í rauninni landnámi, frá því bil 1000 til 1400, en þau eru ekki öll samtíða og voru ekki öll í notkun á sama tíma. En niðurstaðnar sem ég kynni fyrir ykkur í dag eru bara mjög grófar, þannig lagað. Ég er ekki búin að skipta þessu niður í tímabil, heldur þetta bara samansafn af öllu frá öllu tímabilum. En áætlað náttúrulega að gera það einnig. En í heild voru 8.555 viðarleifar greindar og var hægt að greina 16 ættkvíslir. En hérna sjáum þið sem sagt niðurstöður. Nú hérna þessi gluggi eitthvað fyrir mér. Nei. Svo færa hann. En ég efast ekki að þið hafi öll gaman af góðum gröfum og því ætla ég að sýna ykkur hérna nokkur, ykkur til gagns og gaman. Í stórum dráttum eru þetta niðurstöður rannsóknarinnar. Ég hef einfaldað aðeins og sett inn allan innlendan efniviðinn undir einn hatt sem og alla föruættkvíslina líka. En eins og ég sagði, í vissum tilfellum get ég náttúrulega greint föruættkvíslina í tegundir, en ég gerði það ekki að þessu sinni. En ef við byrjum aðeins að fara bara í gegnum svona þetta almennt séð, ég fer svo betur svo í gegnum sem rekaviðinn á eftir, og þá langar mig að byrja aðeins á innlenda efniviðnum, sem þá aðalega birki, víðir og einir, og þá sker Tadsebata sig sérstaklega úr, þar sem 60% af heildarsefninu innlendur efniviður. Og það í rauninni, þið sjáu það hérna, þessi gula súla hér, að hún mjög hærri en alls staðar annars staðar. En annars eru hlutföllin á milli 17 til 33%. Ástæðan fyrir því að safnið frá Tadsebata, það sker sig svolítið úr, að þar greindi ég, þar virðast þeir hafa, þá hefur verið lagt yfir eða á gólfin hrís og mosi, líklegast bara til einangrunar, og það í rauninni var stór hluti af sýnunum voru þessi sem ég tel að vera gólflög. En að öðru leyti þetta nokkuð svipað. En þar á eftir eru allir fjalla barrtegundirnar og fyrst þá lerkið, þar sem hlutföllin eru nokkuð svipuð á öllum þessum stöðum, fyrir utan Tadsebata aftur. En ástæðan fyrir því að hluta til að vegna varðveisluskilyrða þá reyndist oft erfitt að greina á milli bæði grenis og lerkis og þá endaði það í rauninni þær greiningar í annað. Annars væri held ég hlutföllin mun svipari. En ég tel að þessi hlutföll, þessi álíkus hlutföll bendi til þess að lerkið sem við erum að finna á Grænlandi, þetta sé í rauninni allt rekaviður. Hlutföllin eru nokkuð, hlutföll grenis einnig á svipuðu róli á görðum, Takilikúlok og Narsaq, en aðeins lægra í Tadsebata aftur, en hæst í Gus, eða í bænumundisnandunum, 35%, sem ég ætla nú að ræða aðeins betur á eftir. En eins og það mun hærra hlutfall greni þarna fyrir í vestri byggðinni heldur en í eystri byggðinni. En þá förum við að förunni og hlutfall föru hæst á görðum 26%, 11% í Takilikúlok og Narsaq, en ekki nema 5% í Tadsebata og
og í rauninni undir 2% á bænum undir sandinum. En svona rétt áður en ég held áfram með þetta, þá langar mér að sýna ykkur bara rétt samanburð við Evrópu, og hérna hef ég tekið saman í kökurit og sem sýnir hversu afgerandi mikill munur á viðarsamsetningu á Grænlandi annars vegar og Norður-Evrópu hins vegar, í þessu tilfelli Hedeby og York. Þannig að þetta eru allt þetta eru sem sagt barrviðartegundir, og þetta bláa er náttúrulega barrviðartegundirnir á Grænlandi, þannig er ég búin að setja þetta allt saman í einn hóp, og þetta er allur barrviðurinn í Hedeby og svo allur barrviðurinn í York. Þannig að þarna hér sést mjög greinilega hversu hátt hlutfall barrviðar á Grænlandi miðað við Norður-Evrópu sem dæmi. En hérna hef ég tekið aðrar ættkvíslur út og sýni eingöngu þessar 3 algengustu rekaviðartegundir eða þessar 3 algengustu barrviðartegundir. Með því að rýna í þetta graf tel ég að hér séu vísbendingar bæði innflutning sem og að eystri byggð og vestri byggð sóttu sér reka á mismunandi svæðum eða slóðum, sem þarf í rauninni ekki að koma á óvart við fjarlægðirnar sem eru þar á milli. En byrjum á innflutningnum. Bláu súlurnar eiga við furuættkvíslina og eins og sést hærra hlutfall af furu á Biskupssetrinu og þetta aðalega skógarfura en á hinum bæjarstæðunum. Í flestum tilfella er að ræða skógarfuru eins og hefur komið fram og hún getur náttúrulega bæði verið innfluttur og reki. Ég tel hins vegar að þetta háa hlutfall af furu bendir til þess að biskupinn á Grænlandi hafi haft aðgang að innfluttri skógarfuru frá Evrópu að öllum líkindum Noregi, þar sem hún vex víða. Varðandi hin svæðin þá tel ég að vera 2 möguleika. Mögulega hafa býlin Narsaq og Takileigulok haft aðgang að innflutningi að einhverju leyti eða að ábúendur þeirra bíla hafi haft aukinn aðgang af furu sem rekaviði. Í bænum undir sandinum í Vesturbyggð eins og áður hefur komið fram nánast enga furu að finna. En spurningin höfðu íbúar Vesturbyggðar minni aðgang að innflutningi en íbúar Eystribyggðar og furan í Vesturbyggð sýnir í rauninni raunverulegri mynd af samsetningu reka á Grænlandi og stórt hlutfall af þessi allri furunni þar að leiðandi innflutningur, eða bendir þetta frekar til þess að það sé bara mismunandi samsetning rekaviðar sem íbúar í Vesturbyggð höfðu aðgang að og þeir sem bjuggu í Eystribyggð höfðu aðgang að. Sem ég tel vera mjög líklegt. Svo það spurningin hvar sóttu menn rekann. Grænland stórt land og vogskorið og það nokkuð ljóst að menn ætla í rekaferðir þá þarf að hafa aðgang að almennilegum farartækjum. Í Grænlandsannál stendur að allir stórbændur í Grænlandi höfðu skipstór og skútur byggðar til að senda í Norðursetu eftir afla með allra handa veiðiskap og teldum veiðum. Höfðu þeir Norðursetumenn sínar búðir eða skála bæði í greipum og sumir í Króksfjarðarheiði. Rekaviðir eru þar en ei vaxinn viður. Tekur þessi norðurskagi Grænlands helst við trjám og öllu hafreki sem kemur úr marklatsbotnum. Talið að norðurseta sé í dag það sem í dag kallast Diskóflói, eins og ég talaði áður, og það þetta svæði hérna, sem skástrikað. Ekki allir á einu máli hvað þetta varðar. Það að segja hvort eitthvað vit sé í rauninni í þessari heimild. Friðþjóf Nansen, sem var norskur landkönnuður og fór meðal annars á gönguskíðum yfir Grænlandsjökul, telur til dæmis þetta vera hina mestu fjarstæðu og að íslenski sagnaritarar hafi eitthvað verið að misskilja þessi mál. Hins vegar eru svæði í suðurhluta Diskóflóans sem töluverður rekaviður safnast og hefur verið kölluð í rauninni natural trapped for driftwood eða hreinlega rekagildra. Og rannsóknir á Inúítabyggðum á svæðinu og þá sérstaklega hérna á þessu svæði hérna, hefur sýnt fram á að þeir höfðu úr nægilegum efni við að moða. En hins vegar mjög lítill rekaviður norðan
norðan við þetta svæði. En ef við rýnum að auki í yngri heimildir frá 18. og 19. öld sem og nýlegri rannsóknir, þá má leiða líkur að því hvar rekan sé helst að finna. Og ég hef merkt þau svæði hér inn, hérna í brúnu, það er þetta svæði hérna í Diskóflóanum og svo er talað um þetta svæði hérna sem er svæði rétt norðan við Nuuk. Og þetta kemur fram í bæði í heimildum frá 18. og 19. öld. Til dæmis segir Hans Egede, hann talar aðeins rekaviðinn, hann kom til Grænlands árið 1721, en hann segir í dagbókunum sínum að eftir 3 ár hafa þeir gjörnýtt allan rekan á svæðinu og þurfa að leita alltaf lengra og lengra til þess að sækja sér timbur. En þess bara geta, þetta náttúrulega öðruvísi allt annar menningarhópur og kannski nýttu þeir viðinn á allt annan máta en til dæmis norrænu mennirnir á sínum tíma. Á árunum 1754 til 1757 var íslenskur maður þarna á ferð, Árni Magnússon frá Geitastekk. Og Árni Magnússon talar að hafa verið sendur í rekaveiðarferðir sem gátu tekið allt upp í 5 vikur. Þá sigldu þeir í rauninni bara svæðið og leituðu af reka og timburbólum. Og hann er einnig hérna á þessu svæði. Henrik Grink, sem var danskur jarðfræðingur sem var þarna, sem ferðaðist hann talsvert árið 1855, talar að reka sé helst að finna á suðurströndinni og þar megi finna boli allt upp í 9 metra á lengd þó það sé ekki algengt. Og telur Rink að 80 til 120 korður af timbri reki árlega til vesturstrandarinnar sem er 290 til 434 rúmmetrar á ári. Friðþjóð Nansen, sem ég minntist á áðan, telur hins vegar að reka sé aðalega að finna á þessu svæði hérna, sem sagt frá Vestribyggð og upp að Diskóflóa, en ekki í Diskóflóa sjálfum. Og svo langar mig einnig til þess að benda á eldri heimild, sem er hérna Grænlandslýsing Ívars Bárðarsonar, en hann var ráðsmaður eða staðgengill biskups á Görðum frá sirka 1347 til 1360. Hann er með mjög góðar lýsingar hérna á Grænlandi, en þar stendur einnig, hjá þeim ósi stendur kirkja sem heitir Áróskirkja. Hún er vígð helgum krossi, hún á land allt út til Herjólfsnes, Eyjar, Hólma og reka allt inn til Pétursvíkur. Og þetta minnir mig talsvert á íslenska kirkjumáldaga, en heimildin bendir til þess að kirkjur og biskupssetur hafa öllum líkindum átt eða flest reka ítök á þessum tíma. En þetta er einnig vísbending eins og Henrik Grink bendir á rekan hérna á þessum suðurhluta svæðisins. Ég bætti, þetta er hérna mjög svona óábyrgt af mér, en ég bætti inn þessu svæði líka. Það náttúrulega vitað þessar veiðilendur á austurströndinni og að þeir voru að ferðast hérna þannig að mér finnst ekkert ólíklegt að hérna hafi verið reka að finna líka. En eins og segi, það hefur ekki verið sýnt fram á það enn sem komið er. En helsta vandamálið við að afla rekaviðar á Grænlandi er ekki endilega magnið, heldur dreifing hans. Viðurinn safnast ekki á fjörum líkt og gerist á Íslandi, heldur er hann að finna á fjölmörgum eyjum og skerjum meðfram strandlengju Grænlands. Hins vegar virðast vera rekagildrur í suðurhluta Diskóflóans sem og á Nordlandet, sem er hérna norðan við Nuuk, sem þið sáu á kortinu áðan. En í dag finnst nánast engin rekaviður á þessu svæði. Ástæðan fyrir því að minnst er á norðursetu í heimildunum gæti einmitt verið sú að þar safnaðist ágætt reki saman á mjög afmörkuðu svæði og það hefur því svara kostnaði að sigla fremur alla leið þangað og sækja sér dágóðan slatta
af timbri fremur en að sigla meðfram skerjum og eyjum í margar vikur í leit að einum og einum bol. Ég tel hins vegar að íbúar Eystribyggðar hafi sótt sér timbur sunnar, mögulega á þeim svæðum sem Ring og Ívar Bárðarson benda á, jafnvel á Austurströndinni, þó það sé ekki vitað með neinni vissu. En bara svona sem dæmi þá langaði mig að sýna ykkur bara munin á þessum svæðum. Vinstra megin rekafjara á Ströndum, þar sem við sjáum hérna bólina hérna út allt. En hægra megin eru myndir teknar frá Kangek sem upphaflegi bústaður hans egiði og ekki langt frá því svæði þar sem heimildir segja frá að talsverður reki hafi verið að finna. Sem og þið sjá í rauninni bara mjög greinilegan mun á þessu landslagi. Það festir engan reka á þessu svæði. Þannig að í rauninni það þannig leið og þú sérð bólinn, þá þarftu bara að sigla og sækja hann. En þrátt fyrir að rekaviðaröflun hafi getað verið tímafrek og krafist talsverts mannsafls, þá ekki að sjá að Grænlendingar hafi upplifað skort á timbri, sérstaklega bersýnilega á efniviðnum frá bænum undir sandinum. Rekaviður og innlendur efniviður dugði til nánast allra þarfa Grænlendinga og bendir það einnig til þess að þeir hafi haft báta eða farartæki sem hafa dugað til þess að hafa uppi á rekanum. Einnig eru vísbendingar að biskupinn hafi haft aukinn aðgang bæði að reka eða mögulega hafi hann í rauninni mögulega átt reka ítökin en að hann hafi einnig haft aðgang að innfluttum efniviði. Þannig að mögulega titillinn á eritunni úr furutré sem fann ég út í sjó þegar úreltur og það hafi í rauninni mjög lítil fura fundist út í sjó. Takk fyrir.